Anoy anoy koragnany tia raha amizay baka tsika ty. Azao ma voa sambla nagnano live za tato nivolagna Denosibe. Momba famopomopogna Eli ny popopoiniry pro-sécurité ndraiky ingegningenindrô tamin'ny Baleine-Rijady tamin'ny vavany jirany igny nandeha nanonga nandeha nijotso. Za fa nagnambara taminany anao Denosibe to hoe nalainy gendarme commentaire anao fa anao higadra fa vavanao moramora nataony vandy izy. Io boka anovan'olo za mamorika io. Io le nagnanovan'olo za mamorika satria nagnino fa avizeko anao mi raha azo anao volako anao niregnanao zigny anao koa na voa beriziky mamoriky. Agny ane problème eto e. Avizeko tsara anao hoe zegny raha ho avy aminao anao koa tsy voly amin'ny raha ataonao io. Hiregnanao zigny anao boko voa beriziky mamoriky. Fomba akory ma mampamoriky zao. Raha fa nambarako anao ho avy aminao. Ke raha misy eto agnarantsaiky lehilahy tompiny compte Denosibe igny Estevio de Madagascar tegna i compte nazy vrai. Estevio izy io zany ny Jazz MMC mipetraka amin'ny Ragnony ao amin'ny coiffure des îles ao. Amiako détail baka nareo. Zara miasa tsara mariko za fagnano izy. En plus pilelitra ma Severaldo. Io garde corps personnel in Severaldo igny izy nampangengengengengengengengny izy tato nareo koa za soranany amin'ny Estevio Madagascar zandriny Jazz MMC izy io pihira igny zandriny. Ke izy igny zany eritreritry iro lilafiny vody aby andeha agnantsori izy kofa izy alay gendarmerie. Tay baka izy nomaly. Tsy haiko namboa tsy haiko fa niboaka ndraiky za tsy ndraiky nangala requête marandraigny ty. Za mbo tamy lalagna nomaly rango mandrena nofotroandra za tandregny fodoziny. Azo nafanafaka kajo za navihito. Anao fa nivolanko anao samborindreo gendarme fa iro nidriky aminakahy nangataka commentaire anao za fa anao vita tantanao vavanao moramora nataonao falegnako anao. Anao mavandy matoevavy be i matoevavy be tsara navoaka aky amin'ny gendarme tagny tsara tagny matoevavy be akory pro sécurité tsy nangataka fifonagna tsy nangataka pardon gendarme agnano s'arrangement anao ni seko pro sécurité kataty katatagny tsy pro sécurité nangataka s'arrangement ni fona amin'ny gendarmerie asambala mavandy koa za zegny tellement anao nagnategna fililafanao lava Severaldo ty ambaranao igny tsy avoazanao problème anao tsara nateraka Severaldo. No continua terane. Jusqu'à ngengengny no nandeha nagnano garde corps personnel Severaldo tam bonaneny papiantra tam le 23 avril 2026 ano garde corps personnel Severaldo izy ndraiky makorely hely nany avoponky tsy manjary devant l'autorité jiaby ary makorely magnano lamba foky misisisiky amaso l'autorité jiaby. Moi je parle peu mais je vois tout et quand j'ai envie de parler je parle vraiment. Azovy namanao zo mindaro agny Severaldo ary tsy mahafaka anao koa anao mihitsy koa vavanao be loatra. Ifampitana zay ndraiky ro gendarme io. Ireo baka mpagnano formation ne. Zay mahelalagna. Na helalagna anao vonsory agny. Vava atao moeny lava. Ataonao bebe lava. Vavanao io. Izy nampihitsy koa anao re. Boko amizay atao fa beriziky mamoriky. Niavizeko tsara anao naovako live spécial anao. Anao higadreo zata. Nalain'ireo gendarme taminakata ty commentaire anao jafa anao zala itsofotro e. Ny famaranao kabaro igny. Io amizay manignely tsao fa beriziky mamoriky. Karakory ny famorehako. Niavizeko koa ny anao lony raha io avy. Am fomba karakory amizay mampamoriky beriziky tiany hay. Beriziky tsara mi-souhaiter le mal à qui que ce soit. Volagniny mialoha fo zegny raha ho avy zegny. Ara mahalagna tsy tanteraka donc e. Am 300%. 1% fo donc tsy marigny amin'ny raha volanko eto. Donc za mbo ataoko donc le za mbala tsy sûr akesy tsy marigny. Niavizeko tsara anao ny volanko anao io higadre anao vavanao commentaire reto fa moa pampagna. Izy nitorotoro ny gendarme ke. Izy tsy amiteny ke. Zay nagnano asane. Asanareo mamoboky mamaky lohan'olo ndatsika lion'olo. Zegny ny asanareo. Anao zao ny hagny tsy beriziky fa hanao. Estevio Madagascar agnarana tegna contenany. Faux contenant de Madagascar io. Aza mba tandry vavako za fa manahiragna. Koa tandry agnaty vavako ato anao sahiragna edy anao nazo ny vavako. Tegna manahiragna. Nagnino zay anisy konka koa za. Raha avy baka drako faheko. Tsy possible mihitsy rô gendarmerie handefa message aminakahy hoe
azafady aloha madame Belzique mba alefaso aty rehetrarehetra commentaire ty olona ty fa haiko edy vita ty oza ty vita matavy na latsako fo zo karaha olo niforme nareo zany nareo magnome formation olo mamobokolo za nikipikipeko koa moatro fion ni tsotsofoko aby boko digadignako esansy hely zany kepakepa amizay zay ndraiky baka farany vita ko mikepakepa za tsy mitsoko maretso mangeto io baka farany mikepakepa fo zalahy volako amizay meloko volako nefa raha mary kenao igny tety fisangavinanao amin'ny ravibodiny Severaldory tsisy problème ho avy aminao tsisy publication amin'ny compte-nao tsy barany Severaldo donc zegny igninao nisany mamlava 10 mois qui te fréquente et je te dirais que tu es izy teny vazaha ko nareo midika amin'ny compte Stivio Madagascar io bara fo barany Severaldo baly weji o tsisy velotegna hadra ko baka mitsoko marere igny ndraiky boany angeto drako lantsiko igny afara mamoaka ko tsy toragneto antena fa matoetoe zany adragahary za ze kajo kom daroti za epaka toetry zanahy ke za fa matetiky magnampody anareo ko fa metraka commentaire amin'ny compte-ko ato mandinia tsara fa suivi araiky à la lettre za fo sitrany aratsia za fo ankania za fo nova démonstration tsisy olo midriky fa nareo koa nikotrogna olo hafa nagnano nareo dirany problème fa koa za fo kotragny nareo raha za fo miady aminareo agny ane ratsia nareo io anareo zay magnano misekoseko anareo tanana anareo ko tsy mayo tsy ako mortsy la France tsy ako Kuwait tsy Dubai anareo madagudu malaky manambotra anareo tsy agny nagninao fizampy ela soe misy bonne nouvelle ho avy aminao zay misy raha nirinao fa hela ho avy mbo mezanao nouvelle za eto tsy kilakila olo fa magninao fiza oye niany nagnano bronron nakaty boka rô ty atao hely za i bronron reto fa magnano tri natao rô ty fa ndeha riariagna aby reraka za nandesiko vacances reto ko nirasiraseko amin'ny tany nandehanako aty le tsy tiako amizay aloha poubelle mila voriky nakako anao frida problème ny voriky naka baka aroe fo ataony ko tsy mampapagnarivo mamono nagnino za zoko koe mbola tsy vita za raha mbala vonavino moaly fo mbala vonavino moaly za fa mafangaroaro za ro se foko tany fa mangalatra reto fa mangalatra miaraka navy amin'ny place tsy mangalatra baka fa mandrava olo mandrava velogno